E mau, e te mau hoa here, ʻia ora na faʻahou ā tātou i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e i roto ai te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou pāʻatoʻa, nā poro e maha i Pōrīnetia nei, mai te motu e Raro Mataʻi mā, tae atu i te Tuamotu, te Tuhaʻa Pae, e tae noa atu i tō te mau motu Matuita mā. ʻIa ora na ʻāmui tātou i roto i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. E i roto hoʻi i tā tātou faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa tauturu mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa nō te reira fārereiraʻa i tō tātou nei. Nō reira, i te poʻipoʻi faʻahou ā, te nā manihini tā tātou e fāriʻi faʻahou mai ā, i roto i te ʻētēmē nei, ʻoia ïa te ʻorometua Taurua Didier, tāʻu e faʻatae nei te tāpaʻo aroha, e te haʻamāuruururaʻa i tō ʻāmui faʻahouraʻa mai tātou i te poʻipoʻi nei. Te ʻorometua Didier, ʻia ora na. ʻIa ora na Sam mā, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa parau. Mau hiʻa teie nō teie tau, tā te Atua atoʻa i faʻaʻohipa. E ʻia nehenehe tāna parau ʻia tae roa i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Terā ïa, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa te faʻaroʻo mai nei. ʻIa māuruuru, e te piti o tā tātou manihini, ʻoia te ʻorometua Taputu Freddy, tāʻu atoʻa e faʻatae nei te tāpaʻo aroha, e māuruuru i te fāriʻiraʻa mai, te ʻiʻaniraʻa. Māuruuru. ʻOia, māuruuru taeaʻe Sam, ʻia ora na paʻi fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, māuruuru i te Atua, e huru e tō tātou mau taʻata tupu i te vāhi i te reira rātou i ʻō nei, Pōrīnetia i ʻō tātou nei, e rāpae au e Pōrīnetia, māuruuru maitaʻi i te Atua i tōna faʻafārerei faʻahou ia tātou i roto i tāna parau. ʻOia, e faʻatae atoʻa tātou i te aroha, e tō tātou taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e nehenehe e tupu tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou. E hou tātou ʻōmua atu ai, e faʻaoti tātou te pure. Tō mātou Metua i te reira ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe nō tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, tā ʻoe e vaiiho tāmau mai, e māʻa vārua nō mātou i teie tau tā mātou e ora nei. E tē ʻite atoʻa ra mātou, te mau parau moʻa atoʻa o te Faufaʻa Tahito, e tae mai tō te Faufaʻa ʻĀpī, ʻua riro ïa ei aʻoraʻa, ei haʻapiʻiraʻa nō mātou i tae mai i te anotau hopeʻa nei. Tauturu mai rā ia mātou i teie hora nei, i roto i te heheuraʻa i te tuhaʻa o tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, nā roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tauturu mai ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu i tō mātou mau hoa, tō mātou mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpiti mai nei i roto i te tuatāpaparaʻa. I te aroha mai rā tā mātou pure, faʻataʻa tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻOia mau, mau hoa here, tē fārerei faʻahou nei ā tātou, i niʻa hoʻi i te tumu parau nō teie tuhaʻa nei, mai tā e faʻahaʻamanaʻo tāmau ai tātou, i roto i te tuhaʻa, tuatāpapa tātou i te puta Exodo. Te piti o te puta i roto i te Pīpīria. E arataʻiraʻa, e haʻapiʻiraʻa, e aʻoraʻa nō tātou i te anotau hopeʻa nei. E hura tātou e hiʻo mai ai i te tumu parau nō teie poʻipoʻi nei. E ani nei vau te ʻorometua Freddy, e nehenehe ānei ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai i te mau manaʻo, i te mau tuatāpaparaʻa tā tātou hiʻo mai inanahi ra. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi, taeaʻe Sam, te tahi mau manaʻo haʻapotoraʻa i tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, tā tātou i tuatāpapa mai inanahi nei, te parau ïa nō te ʻāʻamu o te nūnaʻa ʻĪteraʻera, i roto i tō rātou oraraʻa i te fenua ʻAifiti, i roto i terā taime mātāmua, nā roto ia Iotefa. Tē taʻa ra ia tātou ē, tā tātou manaʻo atoʻa e tāpeʻa mai, tāpeʻa noa mai hoʻi tātou, e haʻamātaro tātou i te tāpeʻa i te reira manaʻo, ʻia hiʻo anaʻe tātou, e tāmata tātou e hiʻo mai i terā manaʻo i muri mai, ʻia ʻite māramarama maitaʻi tātou, e te ʻohipa e tupu nei i mua i tō tātou mata, nō terā ïa ʻaroraʻa e tupu ra i muri mai, i rotopū i te Atua e ʻo Tātani. Teie nei te parau ra tātou inanahi nei, e te Atua e nā ʻōna i te raʻi te mau faʻanahoraʻa tā Tātani e nehenehe e rave, nō te haʻafifi tāna ʻōpuaraʻa, ʻia fānauhia mai te raʻi tāna i tohu ia Atamu ʻo Eva, terā parau ʻāpī ʻoaʻoa, e fānauhia mai te hōʻē huaʻai. ʻO Ietu, teie nei rā, ʻua ʻite ia tātou ē, mea nā roto ia i te ʻānaʻiraʻa o te mau huaʻai o te feiā faʻaroʻo e fānauhia mai roto i teie ao, e tae noa atu i terā tau tā te Atua i faʻataʻa, mai te reira faʻaʻite atu i Taratia pene 4, ʻīrava 4, e tae ra i te tau mau ra, fānau mai ra te vahine tā te Atua tamaiti, maoti rā, ʻo Ietu ia taua tamaiti ra, ʻo tei piʻi-atoʻa-hia, Emanuera, te Atua i ō tātou nei. Teie nei, mea nā, ʻua ʻite te Atua i te reira ʻohipa e tupu mai, ʻoia hoʻi, te tahi oʻe e tupu mai i te fenua Tanaana, e riro ia ei fifi nō te ʻutuāfare o Iakoba. Teie nei, arataʻi ʻoiʻoi noa te Atua ia Iotefa i roto i te fenua ʻAifiti. E tē ʻite ra tātou ē, ʻo Iotefa, mai terā e parauhia, i roto i te pene 39, ʻua haʻapaʻo maitaʻi Iotefa i tōna ʻatiraʻa, i rotopū iāna e te Atua. I te taime te vahine a Potifera hinaʻaro e taʻoto iāna, ʻaita, ʻua pātoʻi ʻōna, tā ʻōna i. Teie nei, e te taime a faʻaʻite, nō te mea ʻo Iotefa mea hoʻohia ʻōna i tōna mau taeaʻe. I te taime ra a faʻaʻite ʻo Iotefa iāna i tōna mau taeaʻe, i terā taime e ʻoʻe ai, haere mai ai tōna mau taeaʻe i ʻAifiti, e ʻimi atu i te māʻa nā rātou, e faʻaʻite atu ā Iotefa iāna iho ia rātou, i muri aʻe i tōna pāpūraʻa ʻua taui-mau-hia rātou, e tē peʻapeʻa ra rātou nō te ʻohipa tā rātou i rave, e tē parau ra Iotefa ia ʻoutou ē, haʻapeʻapeʻa, nō te mea nā te Atua terā ʻōpuaraʻa i tae mai ai ʻōna i ʻAifiti, e i roto i te ʻohipa tā te Atua i rave nā roto ia Iotefa, riro mai roa Iotefa ei faʻatere hau mātāmua, faʻatere i te fenua tāʻatoʻa nō ʻAifiti. E i te reira taime, tōna ʻutuāfare, ʻutuāfare Iakoba, e te toeʻa o te mau tamariʻi, tē haere ra mai rātou, e faʻaea i ʻAifiti, i terā vāhi e parauhia ra ʻo Totena, e 70 ia rātou rahiraʻa, e mea maitaʻi atoʻa rātou oraraʻa i te reira taime, i roto i te reira ʻo Iotefa e faʻatere hau. Te reira paʻi te manaʻo mātāmua tā tātou e tāpeʻa mai nō te ʻāʻamu o ʻĪteraʻera i taua tau ra, faʻaea mai ai rātou i ʻAifiti, e ʻo Iotefa e faʻatere hau mātāmua i te fenua ʻAifiti. ʻIa, māuruuru roa te ʻorometua Freddy. Nō reira, hoʻi mai tātou i niʻa i tā tātou tumu parau nō teie mahana nei, mai tāʻu e faʻahaʻamanaʻo ia tātou nō te hepetoma, tā tātou parau, tumu parau rahi, tei niʻa i te parau nō te haʻavīraʻa, e ʻitehia ra, e te mau tumu parau rahi, i roto i te puta ʻEtoto, e tae roa mai i te parau nō te fānauraʻahia mai o Mōte. Te tumu parau ia nō te hepetoma nei, ā. E nō reira, ʻua hiʻo mai tātou nā mahana i maʻiri aʻe nei. E teie poʻipoʻi nei, tā tātou tumu parau ʻāpī, tei niʻa hoʻi ia, tē nā ʻō ra te upoʻo parau, te mau vahine faʻafānau i te mau vahine ʻāti Hepera. Nō reira, te mau vahine faʻafānau i te mau vahine ʻāti Hepera. Nō reira, tā tātou ʻīrava tumu, tāʻu e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo ia tātou, i roto i te Ieremia i te pene 9 i te ʻīrava 24, tē nā ʻō faʻahou ra, ʻo tei ʻoaʻoa ra, teie tāna e ʻoaʻoa, ʻoia i ʻite, e ʻua ʻite hua ʻoia iāʻu nei. E ʻo vau, ʻo Iehova, tei rave i te parau hāmani maitaʻi ra, e te parau au, e te haʻavare ʻore, i te fenua nei, ʻo tāʻu ia mau mea au, tē nā reira mai ra Iehova. Nō reira, ʻia ʻumehia, ʻia hutihia tō tātou manaʻo pāʻatoʻa i niʻa iho tō tātou Atua Iehova, tei hāmani i te fenua. Nō reira, ʻia hoʻi mai i niʻa i tā tātou tumu parau, te parau nō te mau vahine faʻafānau. E tē vai nei te tahi nau ʻīrava tāʻu hinaʻaro e ʻōmua, hou hōroʻa atu ai te manaʻo i roto i tō tātou nā ʻorometua. I roto ia i te ʻEtoto i te pene 1, e taiʻo mai ra tātou te ʻīrava 15 e te ʻīrava 16. ʻEtoto, pene 1, ʻīrava 15, te ʻīrava 16. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra te ariʻi o ʻAifiti i nā tahuʻa faʻatītohi hapū ʻāti Hepera ra, ʻo Tipera te hōʻē i te iʻoa, e ʻo Pua hoʻi te iʻoa o te tahi. ʻUa nā ʻō atu ra ʻoia, ʻia rave ʻōrua i tō ʻōrua nā tōroʻa tahuʻa i te mau vahine ʻāti Hepera ra, e hiʻo ʻōrua i te ʻāpini, e tamaroa ra, e rave ʻōrua i te reira ʻia pohe, e tamahine ra, vaiiho atu ia ʻia ora noa na. Terā ia te tahi nau ʻīrava i hōroʻahia mai, e tā tātou e ʻite, nō niʻa i te parau nō te mau vahine faʻafānau, ā. Nō reira, e aha te manaʻo, e aha te ʻohipa tā tātou e ʻite ra, i roto i teie taime nei, e tae mai te parau nō te faʻafānauraʻa. E hōroʻa i te manaʻo i roto iā ʻoe te ʻorometua Didier, e aha te mau manaʻo tā tātou e nehenehe e tātara mai nō teie parau nei. Māuruuru teie nā uiraʻa, te manaʻo mātāmua roa i niʻa i teie parau nei, teie ia ʻōpuaraʻa a te ariʻi i niʻa i teie nūnaʻa nei. Parau rahi ē, te ʻohipa a te ariʻi e ʻōpua nei. ʻAita, nā mua atu hou rā haere fārerei teie nā taʻata ʻaravihi nō te ʻohipa haʻafānau. ʻUa hōroʻahia te utuʻa faʻahou atu nā niʻa iho i te tua te ʻohiparaʻa. ʻUa tātaimaha faʻahouhia atu teie nūnaʻa nō te iho, nehenehe e parau ē ʻua haere tītī roa teie nūnaʻa nei i taua taime ra. E ʻua ʻite tāua, tau matahiti rātou i ʻō te ora noa ra. E te parauraʻahia, te ariʻi o taua taime ra, ʻaita te iʻoa i hōroʻahia mai tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, e ʻua taiʻohia mai te parau iʻoa e tō tātou ʻorometua Feredi nei inanahi. Parauraʻahia e te ariʻi, te auraʻa terā mau ariʻi atoʻa tei taiʻohia inanahi nei, hōʻē ā peu tā rātou, tei niʻa iho noa teie nūnaʻa tō te Atua te ʻohiparaʻa. Te parau nō teie nā vahine fānau. E nā hōʻē rātou. Te auraʻa ra, ʻo rāua ia te taote o tō rātou tau. ʻIa parau anaʻe hia e tahuʻa, mau feiā ʻaravihi terā. Te auraʻa ra, hōʻē fānaʻo teie, hōʻē maitaʻi teie, nō ʻō mai te Atua ra, e tuhaʻa ʻohipa aʻe nā rāua. E te tuhaʻa ʻohipa i hōroʻahia e te Atua nā rāua, maoti rā te haʻafānauraʻa mai ia. E i roto i te aniraʻa, i roto i te parau a te ariʻi, ʻoia ia e parau tamariʻi tamāroa ia mau. Te vāhi māere teie. Nō te aha te tamariʻi tamāroa noa? Nō te aha ʻeiaha atoʻa te tamariʻi tamāhine? Mai tā tātou i hiʻo noa mai na, maoti rā e haʻapiʻiraʻa terā ʻo tātou e taiʻo nei i teie parau nei, hōʻē parau terā tāna hinaʻaro ra e faʻaʻite, e aha mau na tō muri. E aha te ʻohipa i muri i teie ʻohipa nei. ʻUa ʻite tātou te ʻohipa i muri mai, maoti rā, ʻaita te parau tohu i taui. Te parau tohu paʻari roa aʻe, mātāmua roa aʻe, ʻo tei hōroʻa mai e ʻitehia i roto ia Tenete te pene 3 ʻīrava 15, maoti rā teie tamariʻi e te fānauhia mai ʻoia te hōʻē vahine. E nāna e taʻahi te ʻāfiʻi o teie ʻōfī nei. E ʻua vai terā parau tohu, ʻua vai terā parau tohu, e ʻua tae roa i ʻAifiti, ʻeiaha teie mau ʻānaʻiraʻa ia mau. Te vāhi teie o te Atua, ʻaita atu ra ʻoia i vaiiho faʻahou teie ʻohipa mai teie te huru. Faʻahiti na te ʻōmuaraʻa ra, tau matahiti te ora noa raʻa i ʻō. Noa atu teie mau faʻanahoraʻa i faʻanaho i niʻa i tō rātou tua. ʻAita atoʻa te Atua, ʻaita te parau i faʻahiti noa hia nō terā tuhaʻa nei. ʻIa taoʻahia rā niʻa iho teie parau nō teie tamariʻi nei, teie tamariʻi nei, i ʻō te parau nō te Exodo te ʻōmua, Exodo e ʻōmua roa i tōna parau, te parau ia nō teie hāmani ʻino roa raʻa. E i roto teie haʻamauraʻahia, teie ʻōpuaraʻa haʻamauraʻa, haʻamau roa raʻa ia teie pupu taʻata nei. E ʻite faʻahou ia te rima o te Atua, mea nā roto ia te fanoraʻa mai, te parau fānauraʻa ia o Mōte. Teie aʻe ia te tiʻa tā te Atua i māʻiti nō te faʻaora mai i tōna nūnaʻa. Terā ia te parau nō teie e piti vahine nei, te faufaʻa rahi tā te Atua i tuʻu i roto ia rāua, e te hōʻē ʻohipa tei ʻitehia, ʻaita, ʻaita, ʻaita roa atu tō rāua turi i tuʻu noa i mua i te ariʻi i roto i terā ʻōpuaraʻa tāna. Te fānaʻoraʻa ia o teie nā vahine nei. Terā ia, terā vai onoonoraʻa. Niʻa i te ʻōpua, niʻa i te tāpura ʻohipa o tei vaiihohia i roto i tō rāua rima. E ʻahiri, e ʻua ʻite ʻē na tō hoʻi te Atua e tāpeʻa rāua i tā rāua tuhaʻa ʻohipa. Te fā ia tā te Atua atoʻa, mai tā tātou hiʻo mai na inanahi nei nō Iotefa. ʻOia faʻahou ā taua faʻanahoraʻa ra tāna e hōroʻa mai nei, nō roto mai ia Mōte. Terā ia te tahi parau i poto nō te taime nei, i au tēnā uiraʻa tā ʻoe i ui mai nei. ʻOia, māuruuru te ʻorometua Didier, e ani nei vau i te ʻorometua Freddy. E māuruuru i te mau manaʻo tā te ʻorometua Didier hōroʻa mai nei, mai te ʻite atoʻa ra tātou, mai te mea ra nō te tupu rahi ra teie nūnaʻa taʻata ʻĪteraʻera, tē haere noa mai ra i te rahi roa ra, i ʻōpua ai te Faraō te ariʻi e rave i terā mau faʻanahoraʻa. e te ʻorometua Freddy, e ʻere ānei atoʻa nō te haʻafifiraʻa i te tupuraʻa o te parau nā te Atua, e ʻōpua ai, e faʻaʻohipa roa paʻi i te mau vahine faʻafānau, nō te mea teie nā vahine e faʻahitihia ra, ʻo Tipera rāua ʻo Pua, e nā vahine ʻAifiti te, e tahuʻa nō roto i te nūnaʻa ʻAifiti, e nehenehe nō roto i ʻĪteraʻera. Teie nei, mai te mea ra te onoono maitaʻi ra hoʻi ia te ariʻi nō ʻAifiti, nā roto ia rāua nō te roʻeraʻa ia te haʻamouraʻa paʻi i te nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻEiaha terā huaʻai ʻĪteraʻera ʻia rahi faʻahou atoʻa. Ok, māuruuru maitaʻi ā, nō te uiraʻa, ʻia au paʻi terā tumu parau tā ʻoe i hōroʻa mai ra, e te tumu parau nō teie mahana, e te parau ia nō terā mau vahine faʻafānau ʻāti Hepera, ʻāti Hepera rāua, terā paʻi te iʻoa o te tahi ʻo Tipera, e te iʻoa o te tahi ʻo Pua. E te taʻa ra ia e te faʻaueraʻa nō roto mai i te Faraō, maoti rā ʻia fānau noa hia mai te tamariʻi, e hiʻo rāua i te ʻāpeni o te reira tamariʻi, mai te peu noa atu e te reira tamariʻi e tamaroa, e terā ia te faʻaotiraʻa, e maoti rā, ʻia haʻapohehia ia te reira tamariʻi tamaroa. Tē ʻite ra paʻi ia tātou i te peʻapeʻa, e nā hea parau, terā paʻi ataata e vai ra i roto i te Faraō, nō teie nūnaʻa ʻia rahi mai, ʻo te riro te reira nūnaʻa i te tāpoʻi ia rātou, e nā hea parau, e fifi atu ai rātou, ʻia ʻaro noa mai te ʻenemi ia rātou, e riro teie nūnaʻa i te ʻāpiti atu i te ʻenemi, ʻaro mai ai, e te nūnaʻa ʻAifiti, terā ia faʻaotiraʻa tā te Faraō e faʻaue atu ra i teie nā vahine, nō te faʻaiti mai i te nūnaʻa i roto i terā manaʻo haʻamou, ʻia fānau noa mai tamaroa, e haʻapohe paʻi i te reira tamariʻi tamaroa. Nō reira, tē ʻite ra tātou i roto i te ʻohipa e tupu nei, terā hoʻi faʻanahoraʻa i muri mai i te reira faʻanahoraʻa, nā roto mai ia Faraō, ʻo Tātani ia, tē hinaʻaro ra, haʻamou i te mau tamariʻi tamaroa, nō te mea nā roto mai te mau tamariʻi tamaroa, e fānauhia mai ai te huaʻai haere mai i muri mai. Teie nei, te mea tā tātou e ʻoaʻoa ra, tē ʻoaʻoa ra ia tātou i te, nā, i te parau paʻi nō teie nā vahine. E tā tātou e ʻoaʻoa ra, tē ʻoaʻoa ra paʻi ia tātou i terā maitaʻi tō te Atua, ʻia ʻite atu paʻi te taʻata i taua maitaʻi ra i roto i te Atua, e terā mana hope, terā pue hope, terā paʻari hope i roto i te Atua, terā ia te mea e tupu i roto i tō rātou ʻāʻau, eʻita rātou e mataʻu faʻahou, eʻita rātou, nō te mea te Faraō, ʻua riro te Faraō mai te Atua, e terā Atua e haʻamorihia, e faʻateiteihia e te taʻata ʻAifiti, terā ia te Atua e piʻihia tōna iʻoa ʻo Rē. E te Atua mahana, te Atua nō te mahana, e te reira paʻi ia te Atua rahi roa aʻe i roto i te hiʻoraʻa a te mau taʻata ʻAifiti, e te reira tiʻaraʻa nō te reira Atua, tei niʻa hoʻi ia i te Faraō. Nō reira, ʻia hiʻo-anaʻe-hia i teie nei, i roto pū paʻi i te reira Atua, e nā roto mai roa paʻi ia Faraō, te Atua rā ia te mahana i muri mai, e tā te ʻAifiti e te Atua, te Atua pūai roa aʻe ia, ʻaita te mau vahine i mataʻu noa aʻe, noa atu ia terā faʻanahoraʻa e haʻafifihia, ʻaita, ʻia ora ra, ʻia hiʻo teie nā vahine, te Atua tei poiete i te raʻi e te fenua, ʻōna te mea pūai, e parau mau hoʻi, ʻia hiʻo tātou i te ʻīrava mātāmua o Tenete pene 1, ʻīrava 1, hāmani ihora te Atua i te raʻi e te fenua i te mātāmua roa ra, ʻaita te mau mea atoʻa, te Atua ia terā e vai ra, nō te reira ia faʻaitoitohia mai ra ia tātou ʻia haʻamori i taua Atua ra, nō te mea ʻoia te Atua tei poiete, te manaʻo ra, ʻōna te Atua, te Arefa, te Ometa, te mātāmua, e te faʻahopeʻa, te Atua hōʻē roa ra, e ʻaita atu, i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. Te reira terā nā vahine i mea, i māramarama maitaʻi, ʻaita atu ra rāua i mataʻu faʻahou i te faʻaueraʻa a te Faraō, ʻia haʻapohe paʻi i te mau tamariʻi tamaroa. E te pāpaʻi roa ra i roto i te mea, e nō te reira faʻaotiraʻa i tā rāua, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua haʻamaitaʻi mai, e? E hōroʻa hoʻi rāua, e hōroʻa hoʻi rāua i te mea, i te tātararaʻa paʻi, i te ariʻi i parau mai, nō te aha paʻi ʻōrua ʻaita paʻi i haʻapohe, e? E parau paʻi rāua ē, tē nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 19, ʻua nā ʻō mai ra nā tahuʻa ia Faraō, e itoito rahi tō te mau vahine ʻāti Hepera i tō ʻAifiti. Roʻohia atu e te tahuʻa ra, ʻua fānau na, e ʻere mai te mau vahine ʻAifiti nei. E tē nā ʻō ra ʻīrava 20, nō te reira faʻaotiraʻa paʻi tā rāua i rave i roto i tō rāua oraraʻa, nō te ʻohipa e au ʻia ravehia i niʻa i te mau tamariʻi tamaroa, ʻeiaha e haʻapohe, tē nā ʻō ra i ʻō nei, ʻua hāmani maitaʻi mai ra te Atua i nā tahuʻa ra. Tupu atu ra taua mau taʻata ra i te rahi, e riro atu ra ei feiā pūai rahi. E nō te reira mataʻu ʻore i tō rāua, i reira ia te Faraō, te faʻaotiraʻa ē, ʻeiaha e faʻaue faʻahou ia rāua, e faʻaue rā i te mau taʻata atoʻa i ʻAifiti, e ʻia fānau-noa-hia mai e tamaroa, e au paʻi ia te reira tamaroa ʻia haʻapohehia. Tā tātou e ʻite ra i ʻō nei, ʻo te reira ʻoaʻoa atoʻa ra, ʻia ʻite paʻi ē, te taʻata ʻāpiti atu ra i te Atua, mea nāfea paʻi te reira ʻāpiti ʻāmuiraʻa, e ʻohipa ʻāmuiraʻa e te Atua, nō te faʻatupuraʻa i tā te Atua ʻōpuaraʻa ʻia tupu, ʻoia hoʻi te parau nō te haereʻa mai o te Mesia. ʻOia atoʻa hoʻi i teie mahana atoʻa, terā parau nō te haereʻa mai, nō te faʻaora ia tātou, haʻapārahi i roto i terā fenua ʻāpī, hōʻē ia manaʻo, faʻaitoitohia mai ia tātou, ʻia ʻāmui atu tātou i te Atua, e ʻia haʻafifi-noa-hia mai tātou, tē nā ʻō mai ra hoʻi te Atua ē, tei pihaʻi ʻōna ia tātou, e ʻōna ra, e manuia ia, e upoʻotiʻa ia, e roaʻa ia tātou te itoito. ʻOia, māuruuru roa, māuruuru te ʻorometua. E te ʻorometua Didier, tē ʻite ra tātou, mai te mea ra, ʻaita te mau vahine faʻafānau i auraro i te faʻaueraʻa a te ariʻi, ʻia haʻapohe, ʻia haʻamou i te mau tamariʻi tamaroa, ʻia taime fānauhia mai ai ra. ʻUa ʻimi faʻahou ā te ariʻi o ʻAifiti te tahi rāveʻa taʻa ʻē atu ā. Tā tātou e ʻite mai, i roto i te ʻīrava 22. ʻAe, te hoa pene parau nei, Exodo i te pene 1, te ʻīrava 22 ra. E aha tō ʻoe manaʻo te ʻorometua Didier, i niʻa hoʻi paʻi terā ʻūʻanaraʻa, terā ʻōnoʻonoraʻa, te hinaʻaro o te ariʻi nō ʻAifiti, ʻia haʻamouhia te mau tamariʻi tamaroa atoʻa. E te ʻorometua Didier, e te tahi nā ʻoe paha te manaʻo hopeʻa, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa, nō te taime e faʻataʻahia mai nō tātou i teie taime nei. E muri aʻe i tā ʻoe manaʻo nā ʻoe e faʻaoti atoʻa mai tō tātou pure hopeʻa, ʻōpaniraʻa i te tuhaʻa nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi terā uiraʻa tā ʻoe. Tē ʻitehia ra te tuhaʻa ʻohipa a teie nā vahine nei, ʻaita rāua i auraro te ariʻi. Mai te tātarahia mai te ʻorometua Freddy ra, te ariʻi, ʻua faʻariro atoʻahia ʻoia ei atua. Te auraʻa ra e faʻanaho, tei iāna ra te parau, iāna terā hiʻoraʻa. Tei iāna ra te parau nō te ora, ʻaore te pohe. E te faʻanahoraʻa ia i tāna i ʻōpua mai na, ʻeiaha hoʻi teie nūnaʻa ʻia tiʻa maitaʻi mai. I muri noa mai i teie faʻanahoraʻa i tāna i faʻaue na i ʻore i haʻapaʻohia, ʻua haere ʻāfaro noa ʻoia i teie ʻohipa nei. ʻUa rave ʻoia i tōna ra nuʻu, e nā te nuʻu teie ʻohipa e rave. ʻIa tupu hoʻi te ʻōpuaraʻa i tiʻahia iāna. E te parau rahi, te parau ia nō teie parau tamariʻi, te ʻāfaʻiraʻa ia i roto i te pape. Te auraʻa ra, i ʻō ia rātou e mau roa atu i tō rātou parau. ʻIa au ia teie nā ʻīrava, terā e teie ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai ra. Taiʻo atu vau ā, te ʻīrava 22 ia. Tē nā ʻō ra, ʻua faʻaue atu ra Faraō i te mau taʻata atoʻa nōna ra. Nā ʻō atu ra te mau tamariʻi tamāroa atoʻa ʻia fānau ra, e rave ʻoutou e tītiri i raro i te pape. ʻĀreʻa te mau tamariʻi tamāhine ra, e faʻaora ia. Te parau ia tā tātou i parau noa na i te roaraʻa o teie nei ʻāfa hora nei. Te parau ia nō teie parau tamariʻi tamāroa. E tīrira riʻi te rahi i tāna mau ʻōpuaraʻa, e ʻia mau hoʻi. Hinaʻaro ʻōna ʻia mau teie. Mea, ʻia hiʻo na ra tāua teie ʻaʻamu, ʻo e ʻaʻamu terā, ʻo tā tātou e ʻite ra, ʻo tei pāpaʻihia, e ʻaʻamu atoʻa ra teie tā tātou e nehenehe e ʻite i roto i te tau. ʻAita tō teie ʻohipa i faʻaea, ʻua ʻite tātou te ʻohipa i tupu na ia Herota, hōʻē ā faʻanahoraʻa, hōʻē ā, te parau ia nō te poheraʻa nō teie tamariʻi mea tamāroa. Te manuiaraʻa, te parau nō te ora e te pohe, mai tā Faraō i manaʻo ra ʻo ʻōna te Atua e nāna te reira e faʻanaho, tē vai ra atoʻa tā tātou Atua e tiʻaturi ra i teie mahana. E tā tātou i ʻite, tā tātou i ʻite, e tā tātou atoʻa e faʻaea pāpū nei piʻo iāna, nō te mea ʻua faʻariro hoʻi tātou iāna, e ʻoia, e tei iāna ra te tāviri o te ora, e te pohe. E ʻōpua noa atu ā te ariʻi i tāna mau ʻōpuaraʻa, tātou rā i teie mahana, e au ia tātou ʻia ʻite ē, te mau rāveʻa atoʻa tei roto i te Atua ora. ʻAita tāua i te faʻanahoraʻa mai terā rā tau e inaha nei. Te parau rahi nō teie, nō tā tātou mau haʻapiʻiraʻa nei. Te parau ia nō te ʻiteraʻa ia tātou te taʻata nei, tei hea taua ora ra e roaʻa mai ai. Parau rahi terā nō teie mahana, e nehenehe e parau e teie atoʻa mahana tē ora ra tātou i roto i te oraraʻa pāpaʻi ʻEtoto, i te mea ra ē, ʻia hiʻo anaʻe vau, ʻaita atoʻa taʻata faʻahou i ʻite faʻahou ra, tē fano mai ra taua ariʻi ra. Tei iāna ra te parau o te ora, e te parau nō te pohe. I te mea ra ē tē ora ra tātou te oraraʻa, mai te mea ra e oraraʻa ʻEtoto, mai te mea ra e oraraʻa fānaʻo teie tā tātou e ora nei. E ora noa atu ra vau i tāʻu moni. Te taime haere i Papua ra, tē nā ʻō ra paʻi teie hōʻē ʻorometua ʻAuteraria te parau ē, i ʻō ʻoutou paʻi i Pōrīnetia, e aha te huru te ʻevaneria i ʻō? I roto i te paraparauraʻa nā ʻō mai nei teie ʻorometua ʻAuteraria te parau ē, i ʻō rātou, te ʻevaneria, tē ʻō mai nei ʻōna hōʻē parau roto ia Taramo, tē nā ʻō ra terā parau ē, ʻo Iehova tāʻu pūtē moni, e ʻore roa vau e ʻere. E te ʻohipa atoʻa ia e orahia ra i teie mahana. Te tau tei roto roa tātou teie haʻapiʻiraʻa ʻEtoto. Te vāhi pāpū ra, e au i ʻaraʻara te mata, e te haʻapiʻiraʻa ia atoʻa, te parauraʻa ia nō te hiʻoraʻa ātea ra e aha mau na tā teie parau ʻEtoto e faʻahiti ra ia tātou, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa, tē hoʻi mai ra te Fatu mau, te Atua mau, e tei iāna ra te tāviri nō te ora e te pohe. Terā ia, māuruuru, tē pure nei. Tō mātou Metua, māuruuru ia ʻoe nō teie mahana tā ʻoe i hōroʻa mai, i roto i tā ʻoe ra parau, e ʻia tauturu mai ʻoe ia mātou nei, i roto tā ʻoe mau arataʻiraʻa, i roto tā ʻoe mau faʻanahoraʻa, e i te mau faʻanahoraʻa i tō mātou ra oraraʻa. ʻIa arataʻi mai ʻoe teie nā taʻata e faʻaroʻo mai nei i te reira. I te iʻoa o Ietu Metia tē pure atu nei. ʻĀmene.